Te u lau atu pē veesi 40. Pea tangi leʻo lahi ʻa Sīsū ʻo ne pehē, ʻE Tamai, ʻoku ou tuku hake hoku laumālie ki ho nima. Pea hili ʻene lea pehē, pea pekia. Kuo lava ia pea kuo ʻosi. Ke ʻilo koe pea mo au, tonu ke ta moʻui kitaua. ʻOua naʻa ta toʻo maʻamaʻa ʻene pekia. Fakaʻofa siʻi putu hotau ʻEiki. ʻA e ʻAlo tofu taha pē, ʻAlo tofu taha pē ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke fakahaʻele ha kau ifi. Pe naʻe ʻai ha fuka fonua, fakapuleʻanga ki hono fonualoto. Hala ʻatā. Ko e ʻuhinga pē ko koe pea mo au. Ne longo pē heʻene tonuhia, talamai naʻe hangē ha lami taki ke fakaʻauha, ke tāmateʻi. Wow. Siʻi. Talamai naʻe lavea ia ko e ʻuhinga ko ʻetau ngaahi angahala. Pea fakavolu ko e ʻuhinga ko ʻetau hia. Wow. Naʻe ʻiate ia e tautea. Koeʻuhi ke tau fiemālie. Ko e hā e meʻa ʻoku ta fiemālie ai? Ko e ʻuhinga ko ʻeta kei angahala. Ko e taʻemaʻu e nonga, ko e ʻuhinga ʻoku kei pule ʻa e tama motuʻa. Ka naʻe pekia ke hā, talamai ʻoku ne toʻo ʻe ia ʻetau ngaahi hia, ka tau fiemālie. Pea ʻi hono ngaahi tā, kuo tau moʻui ai. Tonu ke tau maʻu e moʻui, ke tau maʻu ia ke lahi ʻaupito. Kuo fuoloa ʻetau vā mamaʻo, ʻoku ʻofa lahi atu hoʻomou ngaahi fofonga. Ko e ʻalu eni ke lau uike. Pea ʻoku ou fiefia lahi, vakai atu ki he kau tui ʻa e ʻEiki. Ke tau fakamanatu fakataha ʻene pekia he ʻaho ko eni. Talamai naʻa ne hanga ʻo foaki ʻa e lelei taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole pē ke mou meʻa hake ʻo ʻolunga, ke tau maʻu fakataha ʻa e ʻofa ko ia. Pea ke tau manatuʻi ʻa e ʻofa ko ia. Tohi ko ia, 1 Kolinitō, vahe ko ia hono 11. Fakakaukau ki he ʻofa ko ia. Kolinitō vahe 11. Pea hili ʻene ʻoatu ʻa e fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ia, ʻo ne pehē, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu. Fakaʻofa ē. Fai eni ko e fakamanatu. Ko e ʻuhinga ia kāinga ʻoku tau fai eni, ke tau manatuʻi ʻa e ʻofa ko ia, naʻe ʻofa pē ʻo aʻu ki he kolosi. Pea pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene kai e ʻohomohe ʻo ne pehē, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku toto. Mou fai eni ko e fakamanatu, ʻoku ne toe tala mai pē, toe fai pē ko e fakamanatu. Ko e fakamanatu eni kiate au ʻi hoʻomou faʻa inu ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lolotonga pē hoʻo maʻu hoʻo kiʻi ipu ʻi ho nima, ke fai ha lotu. Ke tāpuakiʻi ʻa e mā mo e uaine. Tau lotu. ʻOtua, mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Kuo mahino mai hoʻo ʻofa kiate kimautolu. Kuo ke tuku ʻa langi pea mo hono masani. Naʻe tonu pē ke ke fiemālie, ka ke hoko mai ke tui homau teunga angahala. Pea ʻoku mau tuʻu ke mau fakamoʻoni ko ʻemau peheni ko hoʻo pekia. ʻOku ke tala mai, ko eni e taipe ho sino, mau puke ia homau nima. Talamai naʻe momo ho sino ke fakaʻulia ʻa e mamahi naʻa ke fou ai. Momo ho sino ko e ʻuhinga pē ko kimautolu. Pea mau tuʻu ʻi ho ʻao ke fakatapui ia. Pea pehē foki he uaine ko e taipe ho taʻataʻa. ʻOku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō pea mo e faifekau pea mo e siasi. Ko e ʻuhinga pē he ʻoku kei tulutā he kolosi Kalevale ʻo aʻu ki he efiafi ko eni. Pea ʻoku taʻengata ʻene tulutā. Pea ko homau polepoleʻanga ia. Ko e ʻuhinga ko e feilaulau naʻe faitā tuʻo taha. Tamai, kuo mavaeua e pulupulu tapu e loto fale, tapu e ʻAfiona. Kae ʻapaʻapangofua ke hū atu e angahala ki he potu toputapu. Pea mau fiefia mo fakafetaʻi. Ke mau toʻo ʻa e mā, pea mau inu mo e uaine, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Kole pē ke tau maʻu ia. Haleluia. ʻOtua, mau fakamālō. Ko eni mau fakamanatua ʻa e meʻa naʻa ke fou ai. Mau lau monū mo lau tāpuaki. Ko e ʻuhinga ia ʻemau hiva, pea mo ʻemau fiefia, mo ʻemau meʻa. Haleluia. Ko e ʻuhinga ko e meʻa kuo ke fai. Ko e anga tauʻatāina e pōpula. Pea ko e ʻomai ʻa e moʻui ki he mate. Pea ko hai ha loto ʻe taʻefiefia? Pea mau fakamālō atu ai ko e feilaulau naʻe fai ʻi he kolosi. Tuku pē muʻa ʻEiki ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, and everyone says, amen. Amen. Kole pē ke mou meʻa ki lalo. Tamai, naʻe foaki ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻofa hono lelei taha. Pea ʻoku ou fakakaukau, ko e weekend ʻe fiha, ʻa ʻeku puke ʻeku taifi, pea u pehē, Tamai, se kama ki olo kumi haku meʻa taifi. Ka ko e foaki ko ē ʻa e ʻOtua naʻa ne fai, ʻoku ou fakamanatu atu. Kapau ke manatuʻi ho taifi, te ke hanga pē ʻo faʻo atu ki he kato ki mui ki hē. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, pea ne ʻomai ʻa e lelei taha. Ko e kiʻi konga pē eni ia, ko e vahe 10 pē eni ia ʻeta ngāue. Ke toki hanga ʻo tuku atu ki mui ki he kato. ʻOku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina kimoutolu, fakafetuki e faifekau, ke ne ʻomai maʻa kitautolu e folofola. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Amen. Hangē ko ia naʻe lave ki ai e tokoua, Brother Tuiʻone. Ko e meʻa fakafiefia ia ke toe vakai atu ki homou ngaahi fofonga fakaʻofoʻofa. Amen. Maʻu ai pē faʻahinga ni, hā mai fofonga, maʻu kiʻi fuoloa e foʻi mālōlō, naʻe ofi pē ki peito e taimi naʻe fai ai e break, naʻe ʻikai ke fai ha kiʻi lahilahi ke takatakai ki he paaka mo e faʻahinga ʻiate kimoutolu, mahalo ko e ʻoku hoko ko e koto tāpuaki ʻa e feohi ʻa e fāmili lahi ʻo e ʻOtua ʻi he feʻofoʻofani. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu ʻi heʻetau ʻiloʻi maʻu pē, ʻoku fefakaʻaiʻaiʻaki ʻetau moʻui ʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau fakataha ai. Amen? ʻI he taimi ʻoku tau faʻa nofo tokotaha ai pe ʻoku tau tokoua, ʻoku faingataʻa he ko hono ʻuhinga he ko e foʻi ʻātakai ko ia ia. ʻOku fiemaʻu ke toe ʻi ai he ngaahi meʻa kehekehe ke ʻomai kiate kitautolu, ke fai ʻo kapau ko e meʻa tatau ai pē ia, pe ko e mata tatau ai pē ʻoku ke sio ai he ʻaho kotoa pē. ʻA ia heʻikai ke toe lava ke toe fakalaka. Tuku kehe ʻo kapau ʻoku ke sio ki he folofola ʻa e ʻEiki. Amen? Pea kapau ʻoku ke tokoua pē koe, ko koe pē pea mo e folofola ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻosi totonu ke hoko hoʻo moʻui ia ko e tāpuaki. ʻOsi totonu ke hoko hoʻo moʻui ia ko ia, ko e fakalotolahi pea ʻoku fakaʻaiʻai ia mei he folofola maʻa mo māʻoniʻoni hotau ʻOtua. Amen? Ko ia ʻoku ou fiefia ʻaupito ke talitali e tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Pehē pē foki kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope, ʻoatu ʻa e fakatapu makehe he Laumālie ʻo e ʻOtua pea mo hono lotolotonga ʻiate kitautolu he houa ko eni. Pea pehē ai pē tuku ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo faʻa fakatapua. Kae ʻatā muʻa pea mo e motuʻa ni ke vahevahe e folofola maʻa mo māʻoniʻoni hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tamai, mau fakamālō pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki ʻi he houa pea mo e taimi fakakoloa ko eni. Talamai ko eni ʻa e kuonga tuʻutuʻumālie, ko eni ʻa e kuonga fakaʻosi, ko eni ʻa e kuonga ke mau tauhi fakamātoato ai kiate koe Tamai. Kapau naʻe ʻikai ke mau tauhi fakamātoato ʻaneafi, ko e ʻaho eni ʻEiki ke mau tauhi ai kiate koe. Ko e ʻaho eni ʻEiki ke mau kumi tōtōaki ai kiate koe, pea mo hoʻo māʻoniʻoni. Pea mau fakamālō pea mau fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ngāue ʻi he tangata pea mo e fefine kotoa pē ʻoku nau maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ko ia ʻoku ne tataki ʻa e fononga ko eni. ʻE lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻomi ʻe he fili, ʻomi ʻe he toʻohema mo toʻomataʻu. Ko hono ʻuhinga ke mau fakakaukau, pea mau tuku ai ʻemau tokanga, ʻo mau pehē ko eni ʻa e meʻa ʻoku totonu ke mau ʻalu ai. Ko eni e hala ʻoku totonu ke mau fou ai. Ka talamai ʻoku kehe pē ʻa e meʻa ʻoku tataki ʻe he ʻAfiona. Ko e tataki ho Laumālie, he ʻikai te ne ʻave kimautolu ki ha feituʻu ke mau tō ai ki ha faingataʻa. Ka ʻoku ne ʻave kimautolu, fakafoki kimautolu kiate koe. He ko hono ʻuhinga he ko e feituʻu ia naʻa mau kamata mei ai. Tāpuekina mai ʻEiki siʻi ngaahi fāmili kotoa pē, siʻi ngaahi kāinga kotoa pē, kau taki kotoa pē. Pea kapau leva ʻe ʻi ai ha ngeia mo ha langilangi, fakafoki kotoa pē ia ke fakateunga ʻaki e huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Amen and amen.